Hello, မင်္ဂလာပါဆရာခု ပိုင်းမှာ grade 12အတွက်ဆရာတို့နော်ပြင်ပထုတ်ဝေမှုဆရာတို့ supplement တွေကနော်ဆရာတို့ကောင်းတဲ့နော်ဆရာတို့ကောင်းတဲ့supplement လေးတစ်ခုလို့လည်းပြောလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုက reference ကောင်းတယ်နောက်ပြီးတော့ဆရာတို့ဘာလို့ဆိုရင်အမှတ်ပေးစနစ်ပေါ့ marking skill နဲ့လည်းဆရာတို့ကိုက်ညီတယ်နော်ဖြစ်တဲ့ဆရာတို့မြန်မာ exam ပေါ့နော်မြန်မာ exam ဆရာတို့အဲ့ဒါလည်းကဆရာတို့နမူနာပုံစံကိုထေရကနေပြီးနမူနာပုံစံအရင်အပိုင်းတွေတော့လည်းဆရာနေဆွေးနွေးခဲ့တယ်အခုအပိုင်းမှာကျတော့ဆရာပါလို့ဆိုတော့မနေ့ကဆွေးနွေးလက်စာဖြစ်တဲ့ဆရာတို့essay writing နဲ့ဆရာမနေ့ကအပိုင်းမှာလည်းဆွေးနွေးပါတယ်အခုအပိုင်းမှာတော့ဆရာပါလဲဆိုရင်ဒီမြန်မာ exam တွေကဆရာတို့ example essays တွေနော် sample essays တွေကိုဆရာတို့ဒီမှာအခုအချိန်မှာဆရာအနေနဲ့ဆွေးနွေးပြပါမယ်နော်အဲ့တော့ဆရာတို့ကြည့်အောင်ဒါကဆရာတို့ answer key ပေါ့နော် answer key ဒါမြန်မာ exam တခု2024ထွက်တယ်ဆရာတို့မြန်မာ exam ရဲ့ answer key အဲ့ဒီဆရာတို့ဘာလို့ဆိုရင် test 1တနည်းအားဖြင့် sample question set 1ပေါ့နော် set 1အဲ့ဒီကဆရာတို့ essays ကိုဆရာတို့နည်းနည်းလေ့လာကြည့်အောင်နော် essay လေ့လာကြည့်အောင်အဲ့ဒီဆရာဘာလဲဆိုရင်user တွေနော်ဒီဆရာတို့ခေါင်းစဉ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ဆရာတို့ခေါင်းစဉ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ user တွေဘယ်လိုစဉ်းစားလဲဆိုတာကိုဆရာတို့တွေလေ့လာကြည့်အောင်နော်လေ့လာကြည့်အောင် the color ဒါဒီ my lucky color ဒါဆရာတို့ဟိုမှာလဲ text ထဲမှာလဲဆရာတို့ read the passage မှာလဲပါတယ်ပေါ့နော် read the passage မှာလဲပါတယ်နော်အဲ့တော့လေ့လာကြည့်မယ်Everything we see is colorful when we open our eyes. Our world is filled with colors and we are all surrounded by them every day, despite the impact that the color has on us in our everyday lives. The role of color in our daily lives is varied. This includes knowing that food is right to eat, to understanding how color can affect and influence our lives in multitude of ways. Color its impact on our daily lives have been the subject of a great deal of research and writing over the years. It seems to me that the only color that comes to mind fast when I close my eyes and visualize it is the color blue. As an interesting point in interest, blue is the color of the universe as well as nature, which includes the sky, say the sleep and twilight. Aside from that, blue is also a color that is associated with inspiration, sincerity, modernization, and spirituality. People who are conservative tend to choose blue as their favorite color. There is something tell me about this color, which makes it an ideal color used at home, at work, and a variety of other places. Additionally, I like the color blue for a variety of reasons. One of which is that I have both found some interesting facts about the color itself. It's believed that blue has both physical and mental benefits.
There is something about this color that is masculine and calm at the same time for me. It's not uncommon for me to wear something in this color, regardless of whether it's light, medium, or dark blue. Blue is the color that I prefer the most and it gives me good luck. I always notice that I have a good luck whenever I use the color blue in my daily life. Thus, I regard the color blue as my lucky color. Ultimately, there are endless reasons why blue seems to be the most interesting color in my eyes. However, it's also the most wonderful color that appears in my eyes for a variety of reasons. Nothing brightens up my dear light blue, the lucky color. ဆရာတို့ essay ဒါဆရာတို့ဆိုရင် my lucky color နဲ့ပတ်သက်တဲ့ essay ဖြစ်ပါတယ်เนาะဆရာတို့ essay ကိုလည်းအားပြုပါเนาะ essay ကိုလည်းအားကိုပါဆရာတို့ပါလဲဆိုရင်ရိုးရှင်းသော simple sentence တွေ simple sentence construction လုပ်မယ်ဆရာတို့ much เนาะဆရာတို့ vocabulary စီ much knowledge for vocabulary စီဆရာတို့များများလေ့လာမယ်เนาะဘောကြရိုးရှင်းရှင်းစောင့်မယ်เนาะကိုပိုင်နိုင်တဲ့ topics ကိုဆရာတို့ရွေးမယ်เนาะအဲ့လိုမျိုးဆရာတို့စူးစမ်းကြည့်ပါเนาะဘာလို့ဆိုရင် तू က high marks ဖြစ်တယ်เนาะ essay ဒီ high marks ဖြစ်တယ်15 marks เนาะဆရာတို့ဘာလဲဆိုရင်100 words for 15 marks เนาะပြောရင်တော့ဆရာတို့စကားလုံးကြီးများများရတယ်လေရိုးရှင်းသောဝါကြလေးစောင့်မယ်မှတ်များများယူပါပေါ့ okay next ကိုကြည့်အောင် modern technology has more advantages than disadvantages as to for study ဟုတ်ပြီနော်ဆရာတို့မနေ့ကဆွေးနွေးခဲ့တယ် AI လို့ပါနေဆရာတို့ပြောဘူးတယ်မနေ့ကတော့ technology နဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် essay တစ်ပုဒ်တော့ဆရာတို့ပိုင်နိုင်တယ်ပါဖို့ကရာခိုင်နှုန်း80% and over နော် technology ဒေကြီးတော့မလာဘူးပေါ့ modern technology အဲ့လိုကြီးတော့ဒေကြီးတော့မလာဘူးပေါ့နော်ဆရာတို့နည်းပညာနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်ခုခေတ်မှာဆိုဆရာတို့ AI နော် AI နဲ့ပတ်သက်တာတွေရှိနေဆရာမနေ့ကဆွေးနွေးခဲ့တဲ့ gadgets တွေနော်ဆရာ gadgets တွေအခုသားတို့သမီးတို့ခေတ်မှာသုံးနေကြတယ် gadgets တွေဒီဆရာတို့နော်ဒီနည်းပညာကိုခြေခံတဲ့အတွက်ဆရာတို့နည်းပညာကတော့မလိုက်လို့မရလိုက်ရမှာနော် okay technology is seen by some people as the key to success for young students others however argue that it has a negative impact but I think technology is a positive force for the young as they study. Some of the opinion that the role played by technology in the studying process for the young is very important because compared to the past, studying is now much modern, efficient, and convenient. Sorry, much more efficient and convenient. ဆရာတို့ဒီလေစကန်ဖတ်တာလေးတွေမှာဆရာတို့ဒီပဲညာဘက်မှာနော်ဆရာတို့ကြံသွားတာလေးတွေဆရာတို့နော်အဲ့ဒါလေးတွေကိုဆရာတို့နားလည်ပြီးပါနော်ဆရာတို့နောက်ပြီးတော့ဒီစကန်ဖတ်ပြီးတော့ဆရာတို့တင်ပြီးတဲ့နော်ဆရာကိုလည်းဆရာတို့အနေနဲ့ဒီနေရာနေပြီးတော့ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်ဆရာတို့ဟလာပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့တွေဒီဟလာဒီ online လက်ရှိဆရာတို့ဒီပညာမြင်မာတဲ့ဒီဘက်ခေတ် online ကနေပြီးတော့ဆရာတို့ညှဝေပေးနိုင်တဲ့အတွက်လေနော်တယောက်နဲ့တယောက်နော်ကိုတက်နိုင်တဲ့ရှူထောင်ကနေပြီးတော့ contact နိုင်တာလေးတွေမျှဝေပေးနိုင်တယ်လည်းဆရာတို့ဟုတ်လားဆရာတို့တွေလည်းထပ်ဆင့်ပြီးတော့နော်ဟိုပညာကုသိုလ်နော်ယူကြတဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ်ဒီအတွက်လည်းဆရာတို့ scan ဖတ်ပေးတဲ့ဆရာတွေကိုလည်းအားလုံးကျေးဇူးတင်တယ်ကျွန်းဒီကြံသွားတဲ့အပိုင်းလေးတွေမှာလည်းကျက်သားတို့သမီးတို့နော်ဟိုအားလုံးကနေပြီးတော့ဒါလေးကိုနားလည်ပေးကြပါခွင့်လွှတ်ပေးကြပါ for example recent advances in the areas such as mobile technology mean that information can now be accessed at any time and anywhere, thus reducing the efforts the students need to devote researching for essays and studies in general. Others, however,
However, believe that the negative effect technology can have on young people's study is not insignificant. They are given that for improving the way young people would, you know, would knowledge of the study. Technology is in effect harming, harming the thinking process. The argument is that students' thinking is being done by laptops and tablets. As a result, they are unable, they are, they are unable to analyze and use the information they encounter, which can damage their education. Personally, I feel that technology is useful for young students nowadays, as well as improving the studying process. Technology allows young people to manipulate the vast amounts of knowledge they encounter via the internet and in libraries. Without technology and in fact, preparing for exams and studying would both be impractical because they would not be able to look at, process, and examine the vast amounts of information at their finger, fingertips. As we have seen, while the effect of technology on young people's studies is seen as both positive and negative. On balance, I think it is a valuable tool and it has more advantages than disadvantages as a study tool. ဒါဆရာတို့ဘာလဲဆိုရင် modern technology နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့ဆွေးနွေးတာဖြစ်ပါတယ်။ဆရာတို့ဆက်လက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးပေးမယ်။ဘာလို့လဲကြည့်လို့ဆရာတို့နောက်ကောင်းစဉ်တစ်ခုကတော့တဲ့ why vegetables are important for health အင်းသင်းရွက်တွေကနော်ကျန်းမာရေးအတွက်အရေးပါပုံနော်အဲ့ဒီမှာဆရာတို့ဟင်ဆရာတို့အရင်ဆရာတို့ဗီဒီယိုဖိုင်စီမှာလဲနော်ဆရာရဲ့ဆွေးနွေးမှုပိုင်းတွေမှာလည်းတင်ပြခဲ့ဘူးတယ်ဆရာတို့ WH words ကိုတွေ့လိုက်တာနဲ့တပြိုင်တည်း question 1ကြီးကြည့်ရင်သွားပြီးတော့ဟိုအဓိပ္ပာယ်ဘာသာမယူဘာသာမပြန်ပါနဲ့မမှတ်ယူပါနဲ့နော်ဆရာတို့ conjunction လည်းရှိမယ် conjunction လည်းရှိမယ်နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုရင်ဆရာတို့ကအဲ interrogative sentence တွေသုံးတာမဟုတ်ဘူးနောက်တစ်ခုကအကိုကအဓိပ္ပာယ်ဝါပြီးတော့ဆိုရင်လည်းဆရာတို့ question 1ရဲ့စကားလုံးရဲ့ဟိုပါပေါ့မူတည်ပြီးတော့တဲ့ဘာလဲဆိုရင်ကိုကအဲ့ပေါ်မှာနားလေသဘောပေါက်နားလေသဘောပေါက်တတ်ဖို့လိုတယ်နော်ဒီမှာခေါင်းစဉ်ပေါ်မှာဆရာတို့ကခေါင်းစဉ်ပေါ်မှာအင်မတန်ရေးကြည့်တယ်ခေါင်းစဉ်အပေါ်မှာအင်မတန်ရေးကြည့်တယ်အဲ့ထူးသဖြင့် WH question 1စီနော် WH 1စီဒီတဲ့ဆရာတို့နော် question အတွက်တင်သုံးတာမဟုတ်ဘူးစကားဆက်ဆိုလည်းသုံးရတယ်နောက်ပြီးတော့ relative နော် relative pronoun ဖြစ်လဲသုံးရတယ်နောက်တစ်ခုကဆရာတို့ဘာလို့ဆိုရင်ဒီ WH question ဒီစကားလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာတို့ခေါင်းစဉ်ပေါ်မှာကိုကဘာကိုမေးတာလဲဆိုတာကိုဆရာတို့ဘာကိုဖြေရမှာလဲဆိုတော့သိတာကိုလည်းလိုရတယ်နော်ဒီမှာဆရာတို့ကကျမ်းမာရေးတွေဟင်းသီးရွက်တွေကအရေးပါရတဲ့အရေးပါပုံအရေးပါရတဲ့အကြောင်းရင်းနော်ဆရာကဒီနေရာမှာဖြတ်ပြီးတော့အရေးပါပုံဆိုပြီးတော့ခေါင်းစဉ်ကိုဖြတ်လိုက်တယ်အဲကျမ်းမာရေးအတွက်ဟင်းသီးရွက်တွေကအရေးပါမှုဆိုတော့ဆရာတို့ကပြောရင်တော့ဘာကြောင့်သူ့ရဲ့ကောင်းကျိုးတွေပေါ့ကောင်းကျိုးတွေရေးမှာနော်ဘသူရဲ့ကောင်းကျိုးတွေလဲ vegetable ဆိုဘယ်အတွက်လဲ for health နော်ဆရာတို့ဟိုအရေးပါတဲ့ဟင်းသီးရွက်တွေနော်အရေးပါဘယ်အရေးပါလဲဆိုတော့ vegetable တွေရဲ့အရေးပါပုံဘယ်အတွက်လဲဆိုရင်ဆရာတို့ကကျန်းမာရေးအတွက်အဲ့တော့ဆရာတို့ကလည်းဆိုရင် profit နော်ကောင်းကျိုးတွေပေးတာတွေနောက် advantages တွေပေးတာကျန်းမာရေးအတွက်လူအတွက်
နော်အဲ့ဒါတွေကိုဆရာတို့ကကွာသဘောပေါက်နားလည်မှုမှန်ကန်ဖို့လိုအပ်တယ်ခုကြည့်အောင်ဆရာတို့နော်ဟိုသူဖြေထားတဲ့ essay sample essay ဆိုကြည့်အောင် What is the greatest blessing in life ကျမ်းမာခြင်းဒီလက်တစ်ပါးဖြစ် as good as is above all the ကျမ်းမာခြင်းဒီလက်တစ်ပါးနော်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်တဲ့ we should realize the value of health and try to keep ourselves fit and healthy. For healthy living, there are so many things that we need to do. Among them, eating wholesome food is essential. A balanced diet is good for our health as it contains suitable types of nutritious foods. အဲ့တော့ဒီ essays တွေလည်းကောင်းတယ်။ဒါတို့သမီးတို့လေဒီ essays တွေလေဆရာတို့ပြောရင်ဟိုလေစာမေးပွဲပြီးပြီဆိုတာနဲ့ဒီစာတွေကိုလွတ်မပြကြနဲ့နော်ဆရာတို့ဒီ essays တွေကိုသိမ်းထားပါ။နော်ဆရာတို့ဘာလဲဆိုရင် essays တွေဒီကွာဟိုရှေ့လျှောက်ဘဝဟောပြရတယ်မှာဒီ essays တွေဒီနော်ဟိုအသုံးဝင်လိမ့်မယ်ဒီထက်က word တွေလေ vocabulary တွေလေအသုံးဝင်မှာဖြစ်တယ်လို့တဲ့ကိုဘဝလျှောက်လန်းမှုအပိုင်းနေမှာနော် conversation ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီထက်က word တွေရသုံးနေအောင်မယ်ဒီဟာတွေကဒီစာတန်းတွေဒီစာလိုက်ကြည့်လေသုံးရတဲ့ခါလေးရှိရင်ရှိနော် English essays တွေနော်သိသိထားပါတချို့ဆိုရင် essays တွေကိုတတ်စူးစီးပြီးတော့စာအုပ်ထုတ်ဝေတာလည်းရှိနော်အဲ့လိုစာအုပ်ကမှလည်းဆရာတို့စာအုပ်ကောင်းကြီးလည်းရှိပါတယ်နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေလည်းစာအုပ်လေ့လာစီခြင်းတယ်နော်ကို grade နဲ့မိတဲ့ဟာပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ score ကဘယ်လောက်ရှိလဲ English score ကဘယ်လောက်ရှိလဲနော် score ကိုယ့်ရဲ့ score ကိုယ့်ရဲ့ဒီဘာသာစကားပေါ်မှာကိုဘယ်လောက်ဝါသနာပါတယ်လဲဝါသနာပါတယ်လဲကိုဘယ်လောက်ထိတတ်ချင်တာလဲကိုဘယ်လောက်ထိဖြစ်ချင်တာ fluency ဘယ်လောက်ထိကျွမ်းကျင်နေတာလဲနော်အဲ့ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဆရာလေ့လာမှုအားစူးစိုက်တိုင်းလေ့လာဖို့လိုအပ်တယ် Okay next paragraph in order to keep ourselves fit and healthy we must choose hygienic fruits and vegetables that are rich in vitamins antioxidants fibers and minerals due to favorable conditions vegetables grow well in Myanmar thus a wide variety of vegetables are available on the market. According to the medical research, most of the vegetables are good for health. From vegetables, we can get all types of vitamins that are essential for health. Green color vegetables such as cabbages, broccoli, salads, and watercress supply us with minerals like iron and calcium. Reddish color vegetables like tomatoes, soybeans, and carrots are effective for some incurable diseases. Potatoes also provide us with starch and protein. Not to suffer from varieties of health problems such as headache, stomach pain, caution, neurological problems. We need to consume fresh and hygienic vegetables. Next, with the advancement of modern technology, more and more chemicals are used to improve the quality of fruits. Farmers have to use chemical fertilizers and pesticides as harmful effects consumers will suffer from health hazards and therefore needed to wash vegetables thoroughly in order to consume fresh and hygienic vegetables which are free from chemicals. We should grow vegetables on a manageable scale in the compounds of our houses. In conclusion, vegetables must be included in our daily meals. They provide us with the most important nutrition, which is better for our health. Okay, ပါဆရာတို့အဲ့တော့ essay
3 ပုတ်ပေါ့နော်ဆရာတို့ color နော် color ပြီးရင် technology modern technology ပြီးတော့ဆရာတို့က budget ပေါ့နော်ကျမကြီးနဲ့ဆိုင်တာဒီပညာနဲ့ဆိုင်တာအယောင်လေးနဲ့ဆရာတို့ပါလဲဆိုရင်ကိုရီရဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာပေါ့နော်ဒါဒီနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာလေးတွေဆရာတို့ SAC ဆွေးနွေးခဲ့ပြီ okay ဆရာတို့ဒီမှာလေး set up ထပ်ပြီးတော့ဖြည့်ဆွဲပြောချင်တာလေဘာလဲဆိုတော့ test URL တွေပေါ့နော် test URL တော့ view site ပါနော်ဒါကတော့ဆရာတို့ essay writing နဲ့ဒါက set 2ပေါ့နော် sample Myanmar Exam 2024ရဲ့က grade 12ပေါ့နော်အဲ့ဒီကဆရာတို့ question set 2 sample question set 2တဲ့က examiner essay ဖြစ်တယ် sample essay ဖြစ်တယ်နော် causes and effects of climate change. Climate change is a very real danger that threatens not only our lives but also the quality of life of future generations. To combat this, individuals need to take the responsibility because the authorities concerned, in cooperation with private companies, have both a greater responsibility and capacity in this matter. Laws for corporations are the real social solution. They contribute by far the most to climate change. And by reducing how much waste produced and how they treat that waste, climate change can be seriously countered. The rise in recent catastrophic natural disasters has been strongly linked to climate change. Many people have made the case that incremental rises in temperature, especially involving the oceans, has increased the frequency and the potential of hurricanes, tsunamis, and blizzards. There are countless instances of these from the 2 decades, but the tsunami affecting mainly Indonesia, Malaysia, and Thailand in 2004, Thailand and 2004 is a particularly striking example. This was the largest natural disaster this century and resulted in thousands of deaths, injuries, and billions of dollars in damages, the effects of which set these developing nations back economically for years. People lost their lives, home, and livelihood in many cases. On plant and animal life, there has risen a number of endangered animals in recent decades, and there has been the impact of global warming on animals and plants of our planet. In conclusion, the loss of ecological diversity trumps any other environmental concerns. In order to remedy this problem, the authorities concerned and individuals need to take serious steps to not only invest more in conservation efforts for endangered animals, but also work towards long-term reforms related to fossil fuels, carbon emissions, and the other apparent catalysts for climate change. No, it's all right, ma. In conclusion ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးတွေအဲ့ဒီဥစ္စာလေးကဆိုတော့နော်ဟိုနောက်ဆုံးနော် last passage ပေါ့နော်နောက်ဆုံးစာပိုက်တနည်းအားဖြင့် conclusion ပေါ့ conclusion နောက်ဆုံးစာပိုက်ကိုရေးပြီးဆိုရင်အဲ့ဒီ in conclusion ဆိုပြီးတော့ comma ဆိုတဲ့အားလေးထည့်ပြီးတာလေဆရာတို့ supplement တော်တော်များများပါဆရာသတိထားမိတယ်ထည့်ရေးပါနော်ထည့်ရေးပါဒါကလည်းပါလို့ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့လေ့လာမှုစွမ်းအားကိုလည်းဆရာတို့စာစစ်သူဆရာဆရာမကိုပြသရလေရောက်တယ်လို့ဘာလဲဆိုရင်ကိုယ့်အတွက်ကလည်း500 words နဲ့မှာဆရာနော်စလုံးကြီးလည်းများများရှိသေးတယ်နော်ဆရာတို့ရိုးရှင်းတဲ့ဝါကြလေးစောင့်မယ် vocabulary ရှည်သုံးတယ်ဆိုရင်ဆရာတို့က50 marks ကပြောနော် over 10 marks ကတော့မလွဲမသွေပါစကလုံးနည်းများပေါ်မူတည်ပြီးတော့လည်းဆရာတို့အမှတ်နည်းများလဲနော်ဓာတ်ရဲ့အချိုးကျလိမ့်မယ်နော်အမှတ်အနည်းများသည်ဆရာတို့သားတို့သမီးတို့တွေရေးတဲ့ words တွေ vocabulary ကျွေးဝမှုတွေပါမယ်တ
တရားမှုတွေပါမယ်နောက်ပြီးတော့ဘာလို့ဆိုတော့ right sentences နောက် correct sentence ပါမှန်ကန်တဲ့ဝါကျတိစောက်မှုတွေပါမယ်နော်နောက်ပြီးတော့အသုံးလေးတွေဆရာတို့နော် not only but also လို့ either or neither နော်ဒါမျိုးအသုံးလေးတွေလည်းဆရာတို့သုံးတယ်စကားဆက်တွေနော်သုံးနိုင်မယ်ဆိုရင်လည်းဆရာတို့ကအဲ့လိုဆိုတဲ့အမှတ်တွေရနော်အဲ့တော့ high marks လို့ကြည့်ရင် over 10 marks ကိုလို့ကြည့်ရင်ဆရာတို့နော်များများရေးပါစကားလုံးများများလေ့လာပါများများရေးဖို့လိုအပ်တယ်များများလေးရေးဖို့လိုအပ်တယ်များမှစကားလုံးများများဟောရတဲ့ကျွဲမှအမှတ်ကလည်း over 10 marks ရအောင်နော်sorry နော်ဟုတ်ပြီ now next essay က my childhood memories နော်ဆရာဒါဟိုပါပေါ့ဆရာတော့ပါနိုင်ကြီးအနေနဲ့ဆရာသိပ်ပြီးတော့မထင်ဘူးနော်သိပ်မထင်ဘူးဒါပေမဲ့ဆရာတို့ဒါဆွေးနွေးပေးပါမယ်နော်ဆွေးနွေးပေးမယ်ဆရာတော့ပါနိုင်ကြီးရတော့သိပ်ပြီးတော့စာမွေးတယ်ဒါကတော့ဆရာတို့နော်ဟိုပါနိုင်တဲ့ရာခိုင်နှုန်းကတော့50 less than 50လောက်ပဲဆရာတို့ကမှန်းပါနော်ဒါမှန်းပါ every girl has surely encountered the experiences of his or her child some childhood memories are so vivid that we can easily recall some of the events. At this length of time, it's hard for me to memorize all the events of the childhood. Yet, I found my early school life very pleasant. So I am the only child. My parents always try and catch an eye on me. I was always I was always under the care and protection of them. As the school was not very far, I used to walk there with my grandma. Along the way, she bought a lot of snacks for me to eat at school. I also remember my kindergarten teachers who are very kind, understanding, and gentle. Many teachers and students knew me because I always cried in a loud voice and hang onto my grandma's hand whenever she left me in the class. Later on, I enjoy going to school. Join later on, I don't class in in class be the full stop, not full stop. Later on, I enjoyed going to school as I had made a wide cycle of friends. During recess, we gather under a big shady tree and play games. The most enjoyable game we used to play was hide and seek. ပုံနာနဲ့တူတူပုံနာပေါ့နော် Sometimes I played make-believe games with I always took a role of a doubter and my pals with my pals pals would be my patients နော်ကိုကဆရာဝန်ဖြစ်သွားပြီတော့တငယ်ချင်းတွေကလူနာတွေဖြစ်သွားတာမျိုးနော် how happy how happy were ဆိုဆရာတို့ကြားထဲမှာ how happy were I still miss my childhood ဘယ်လောက်ပြောစရာကောင်းလိုက်လဲတဲ့ I still miss my childhood pals and ငယ်ပေါင်းကြီးပေါ့ငယ်ပေါင်းတငယ်ချင်းနော်အဲ့တော့ childhood pals ဆိုတာဆရာတို့ကငယ်ပေါင်းပေါ့ငယ်ပေါင်းလို့ဆရာတို့သိလို့ရတယ် and my first teachers ငယ်ဆရာတွေပေါ့နော် I also remember the love kindness and protection provided by my parents and grandparents. Childhood days are left far behind. Yet, I'll keep my sweet childhood memories one corner of my mind forever. They are like my treasures. These memories will linger as long as my life. ဟုတ်ပြီနော်ဆရာတို့ဒါက childhood ကြောင့်ပေါ့ဒါဆရာတို့ကဟိုဒါဟိုဘုဒ္ဓတာဖြစ်နော်
for knowledge ပေါ့နော်လေ့လာထားတဲ့သဘောပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကဆရာတို့ဗာလဲဆိုရင်နောက် essay တစ်ခုကတော့ many can't find true friends ဒါကြီးလဲဆရာတို့ကတော့ဗာလဲဆိုရင်ပါနေတဲ့အခြေအနေဆရာတို့ကနည်းတယ်လို့ယူဆတယ်နော်ဒါနဲ့လေ့လာကြည့်တယ်ပေါ့နော် most people believe that money is the most essential thing in life. This is why everybody tries to earn money. Actually, money can make everything. Material things can be bought with money, but there are still many things that money can buy. These are abstract things like love, time, health, happy family, and true friends. Having good friends play a vital role in every society. Life becomes meaningless. We have no friends. However, not all friends are reliable. Some are true friends, but some are false ones. A fair weather friend changes with the wind, and a true friend will constantly be with you, like a sheltering tree or a guardian angel. True friends that do not for many. Thus, they cannot be bought with money. They will remain loyal to you and they are ready to help you in time of need. As the saying goes, a friend in need is a friend indeed. True friends is regarded as an unsecure shield. It can multiply joys and dividing grief. Caring, sharing, and understanding are some desirable qualities of a good friend. Moreover, they can uplift our spirits and lead us to the right path in time of need. Because of their wholehearted support, we dare to face any obstacle in life. In my view, true friends are essential in every social cycle. Only false friends must steer around you if you have many. By any means, many cannot buy true friends. We can get true friends if we are true to our friends. We can make our friendship firm, creating loving kindness relationship. It's obvious that many can become unless for many being able to buy such good friends. ဟုတ်ပြီဆရာတို့နော် good friends ဒါကငွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ next ဆရာတို့သွားကြည့်အောင်73ပေါ့နော်73မှာလိုက်ပြီးတော့ essays ပေါ့နော် essays လာ age of computers ဒါကတော့ဆရာ technology ဒါလေးတွေကဆရာပြောတယ် technology နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာလေးတွေကအရေးပါတယ်ဆိုတဲ့ဆရာပြောပြီနော်အဲ့တော့ဆရာတပါးလေးပဲဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးလိုက်ပါမယ်နော် The age of computers is said that the 21st century is the age of computers. There is no country in the world that does not use a computer. It has come to play an important part in our daily lives. We can find computers in houses, offices, companies, factories, schools, universities, and there are many other places. Computers are electronic machines. We can store, organize, and find information. We can also do calculations as speaking. The basic components in a computer are central processing unit, CPU, the monitor, the keyboard, and the mouse. Pictures, drawings, and tables can be drawn in the computer, and we can use them anytime. Use of a computer has become very crucial. We can study any subject with the aid of computers. They have become essential in various aspects of our society. Through computers, we can produce graphic designs, high-quality printing services, logo creations, pamphlets, film editing, and so on.
We can also link the computer with the internet and enter the discussion group. In fact, the computer acts like the human brain, but computers are machines and they sometimes break down as all machines do. Nowadays, there are many courses on computers. Most of the young people are attending these courses and trying to be proficient. So it's necessary for us to observe the latest developments in the computer technology. เนาะဒါဆရာတို့ပါလဲဆိုရင် technology နဲ့ပတ်သက်တဲ့ essay เนาะဆရာတို့ဟာထဲမှာလဲ text ထဲမှာလဲ AI ပါတယ်ပေါ့နော်ခါလေးတွေကိုဆရာတို့ပါလဲဆိုရင် industrial revolution ဆိုတာเนาะပါတယ်เนาะအဲ့တော့အဲ့ဒါဒီစကားလုံးတွေလည်းထည့်သွင်းရေးသားနိုင်เนาะအဲနောက်တစ်ခုကပါလဲ and for and unforgettable dream next essay there is no one who has never dreamed in this life as for me I have dreams in my sleep and almost all the nights some are pleasant but some are terrifying most of them disappear from my memory but the one I had lost is still fresh in my memory. After dinner, I went to bed with my English textbook in hand. After I had finished reading up to Unit 6, I began to feel sleepy. I had a pleasant floating feeling and not long after. Had I heard a knock from my bedroom door. While I kept on watching it, someone stabbed in. To my surprise, it was a strange robot. He woke me up from bed and ordered me to follow him. He also advised me to wear a spacesuit and take bottles of water in lunchboxes. As spaceship was waiting outside, we were traveling towards the moon. As soon as we landed on the moon, we glided in the air. We wondered about the suddenly saw an old man coming towards us. The nearer he came, the clearer I recognized his features. I couldn't believe my eyes because he was my grandfather who had passed away last month. I led us towards a big crater near the lunar mountains. The crater was filled with shattered rocks. After my robot had removed all the rocks, we found a heap of precious gems. We put a great amount of gems into a big bag and carried back to our spaceship. Grandpa reminded me to use them properly. Saying goodbye, he suddenly disappeared before me. I felt so sorry that I cried aloud and begged my grandpa to come along with us. Then I woke up with rapid heartbeats. It was a great relief for me to know that was just a dream. The things from the book appeared as dream. The dream was so strange that I didn't know whether to weep or smile. Only that treasure given by Grandpa was a great boon. Luck for me, but losing a chance of calling back my grandpa was a tragic event for me. By any means, this dream is an unforgettable one for me. ဆိုပြီးနော်ဆရာတို့ဒီမှာခဏနားပါမယ်။နောက်ပိုင်းဒီမှာကျန်တဲ့ဆရာတို့ essays တွေကိုဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးသွားပါမယ်။နော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။